皆さん、こんにちは。マイステージの代表、田中千尋です。今日はですね、また、オーストラリアのビザの情報についてのライブを行いたいと思います。今日はですね、日本人の方にも人気の職種、チャイルドケア。こちらについて、専門家のエディにお話を聞きたいと思っています。では早速、エディを読みたいと思います。エディHello. How are you? Hi, how are you? Long time no see. Long time no see. We still lock down, you know. Oh yes, after like 3 weeks, we seeing each other. So you're still in lockdown after 3 weeks. Yeah. How are you dealing? How are you coping in lockdown? But actually, I'm very busy. Still, I'm working at home, but still busy. So this is your home in the background. This is my home. Oh, very very beautiful home. I like the pot plants and the pictures in the background. Thank you. Okay, yeah. Anyway, we are anyways are doing very well, even the lockdown. How are you, Eddie? I'm in the office at the moment, so it's gradually getting back to work. There are not so many cases, but I also experienced a lockdown similar to you before. So I know. 5 times, right? Melbourne 5 times. That's right. Yeah. Okay. Well, let's start. So today's topic is child care. So as you might know, many students, especially Japanese students, very popular. Child care course is very popular. So we got many, inquiry about, how they can apply for PR. So today, we're gonna ask you about that. Okay. はい。ということで、じゃあですね、日本人にもですね、とってもチャイルドケアのコースは人気でですね、で、もちろん、チャイルドケアっていう、のコースが人気の理由は、永住権取得の可能性があるっていうことだけじゃないんですけれども、ただ、やっぱり、永住権に興味持っている方とか、スポンサービザに興味持っている方はたくさんいらっしゃいますので、今日はその、可能性、今の時点でどうなってるかっていうことを今日はエリーにお聞きしたいと思います。Okay, Eddie. So, is this still way to apply for PR in the future after studying in Australia child care course? Yes, so as a lot of people here would know that childcare is a very popular subject that people study here in Australia. Right. So a lot of people are studying diploma of early childhood education, and then if you study a diploma of early childhood education, that allows you to apply for a graduate visa under the occupation of childcare centre manager. So some people will get on their graduate visa, be lucky enough to get some work and apply directly for childcare centre manager, but others will need to go back to further study to build their experience and qualifications so they can meet the requirements for childcare centre manager in the future. That's right. Okay. はい。ですね、まず、チャイルドケアコース、たくさんの方がね、受けてらっしゃるよね、ってことで、エリーもよく知ってますけれども、チャイルドケアコースの後にですね、これは、卒業ビザを、申請できるカテゴリーの中に入っているので、まずは卒業生ビザが取れると。ということで、そういった段階を踏んで、そして、チャイルドケアセンターのマネージャーとして、これは、リストの中に入っているので、チャイルドケアのセンターのマネージャーとして、永住権の申請ができるよっていうことですね。Okay. Eddie, when you look at actual client of your client, were there any difficulty to apply PR, those who study child care course in Australia? Yeah, I am finding some of my clients are finding difficulties getting the PR through the childcare centre manager. So a lot of them having to find jobs in regional areas or trying to build networks where they get the opportunity to be a childcare centre manager. So it is not an easy pathway, but there are still pathways for permanent residency for a childcare centre, if you say childcare in Australia.
That's right. Okay. はい。何か実際の、クライアントさん、お客様の中で、どんな点が、チャイルドケアのポジションだと難しいことがあったんですかっていうふうにお聞きしたところ、やっぱりそのチャイルドケアのセンターのマネージャーさんのポジションをつかむっていうのがやっぱり難しいっていうことなので、皆さん、そういったところでちょっと難しい難点があるんですけれども、まあ、そういった方たちは、地方の方に行ってですね、そしてそこでチャイルドケアセンターのマネージャーとしてのポジションを得て、永住権の申請につながったりとかはしていると。なので、簡単ではないけれども、まあ、そうやってできているっていうことですね。Okay, Eddie. So it means it's very hard to actually find a job as a child care center manager, right? Yeah, it is a little hard, especially if you're in a major city. That is very difficult to get the job as a childcare center manager. That's why I said some of my clients are going regional because there's a shortage of people who have the qualifications and experience in the childcare industry that they really need in those regional areas. That's right. はい。ということで、まあ、皆さんね、地方の方に行くと、やはり、人材が不足しているので、そういったことでチャンスを得ている方もいらっしゃるということですね。Okay. So in that case, is there any other way to, apply for, a PR in the future? Yes. No worries. So, as I was saying, a lot of my clients, if they're failing to find opportunities in the major cities, that they will find opportunities in regional areas, especially with more and more people going and living in regional areas. As you know, with this pandemic, some people are moving out of the major city to regional areas. So they have children, so they need people to look after their children. One of the occupations that is available is a childcare center worker under the 494 visa in a regional area. That's good. Okay. はい。ですね、まあ、パンデミックになって結構ですね、地方の方に、移っている方も結構いらっしゃるっていうことと、それから、まあね、お子様がいらっしゃるような方もいらっしゃるので、そういった方たちは、まあ、地方に行ってチャンスを、探しに行くっていうようなこともあってですね、まあ、地方ではさっき言ったように人材が不足しているので、そういったところでそういったチャンスは、今でも得ているので、そういった場合はですね、地方の方で取れる、地方のスポンサーと州がスポンサーとなって取れる、494ですね。そちらの方で取る、方法がありますよっていうことですね。Okay. So, exactly, for example, which area is going to be a regional area? So that's an interesting question. So in Australia, when we are talking about regional, the regional includes areas that you don't really think that are regional. So when you sort of thinking of regional, you take out your major cities like Sydney, Melbourne and Brisbane, but outside of that, a lot of it is classified as regional. So even a city like Adelaide is thought of as regional. Perth is thought of as regional. Gold Coast, these satellite cities like Wollongong or Geelong near Melbourne. These are sort of thought of as regional areas. はい。ですね、その地方都市、具体的にどんなところですかっていうことだったんですけれども、まあ、地方という概念がですね、その、郵便番号で、決まっているので、そこからまた探せるんですけれども、都市部、本当に大都市のですね、例えばシドニーの、メトロポリタンの本当にシティとか、都市とか、メルボルンとかではなくて、そのちょっと離れた、郊外ですね。そういったところでも、郵便番号で、地方として認められているところもありますし、さっき、エディが言ってたのが、メルボルンの方だとチュロングって言ってましたね。とかですね。それから、あとは、都市だけど地方として認められているのが、例えばアデレードだとか、そしてゴールドコーストだとか、そういった、いろんな、ところが、まあ、地方として該当するエリアですということですね。Okay, Eddie. So, what is the condition for, 494 requirement?
Yeah, so 494 visa, yes, that if you're a childcare center worker, that you're able to apply for that visa. But to apply for a 494 visa, it is a sponsorship visa. And so it requires you to have a sponsor and that company to be able to sponsor you. But also, as a visa applicant, you need to have done a skills assessment. So that's one. And then you need to have your 3 years work experience as a childcare center worker, and also you need to have an IELTS 6 in each band. So those three main requirements are things that I find a lot of people find difficult in meeting the criteria for 494. I see. Okay. はい。494のですね、その、条件、申請のその資格ができる条件の方なんですけども、まあ、基本的には、会社、スポンサーとなってくれるチャイルドケアセンターがないといけないっていうことですけれども、その他の、条件としては、この技術査定ですね、技術査定をパスしなくちゃいけないのと、それから3年の、チャイルドケアワーカーとしての経験、そして、IELTS が 6.0。ということで、そういった条件が全部満たせたときに、こちらのビザが申請できるっていうことですね。はい。Have you had any actual client before in the past? I've got some clients that are trying to become the sponsor through the 494, and so a lot of them are trying to do their skills assessment. So actually, because I have some similar clients, I can sort of share some experience. So with the skills assessment, that it's not just being a sort of childcare worker that you can pass the skills assessment. Actually, to pass the skills assessment, you need to have 12 months of a room leader's position to pass the skills assessment for the childcare worker. Room leader. Yeah, room leader. What is a room leader? So that's a good question. I assume that the room leader is like a person that is at the childcare center that might be the sort of head of a particular room. Like a lot of in the childcare, you might have like different rooms, and then you might have someone that is like the head person who's in control of the students within that room or group of students. So it's kind of like a middle position. Like, so you have like when you're in the childcare center, you might be just a childcare worker, but then if you have some management level, you become like a room leader, and then I see. People going up the hierarchy. I see. So within 3 years working experience, they have to have a 12 months room leader experience. Yes, for them to pass the skill assessment, they need to have the 12 months room leader. And so that's changed because it used to be the skill assessment used to be TRA, but now it's the different body that's the requirement to pass the skill assessment. I see. So it's getting harder. Yeah. Okay. はい。ですね、この、技術査定に通るにはですね、ルームリーダーとしての、経験が12ヶ月以上ないといけないということで、ルームリーダーってどういうことっていうふうに聞いたんですけど、チャイルドケアっていうのは、いろんなね、年齢とかいろんなあれに応じて教室が分かれていたりするわけですけれども、その中の、リーダー的なんだろうということで、実はこの技術査定をしてた、その期間がですね、最近変わったんですよね。なので、その変わってからこの、条件がついてしまったっていうことで、ちょっとまた厳しくなった部分があるかなと思うんですけれども、マネージャーさんがいて、普通のチャイルドケアワーカーの人がいたら、ルームリーダーっていうのは、その真ん中ら辺の、そういったポジションになるだろうということで、その経験が必要ということですね。Okay, Eddie. So, this 3 years work experience, would it be counted start counting after certificate 3 or certificate 4? I would say that with the 494, that the experience can be flexible, like a little bit more flexible, so they can include full-time, part-time. That one
that they might accept it after certificate 3. Yeah. So That's good. yeah. So, but that's up to the case officer how they acknowledge it. It's just like other visas that you have some flexibility, but it's always best to have post like diploma experience. Of course. I see. So this 3 years work experience is not all full time. Yeah, it's not all full time. Yeah. Part time and then full time, the mix is okay. Yeah, you can. That's a good news. OK. はい。このですね、3の経験なんですけれども、フルタイムとパートタイムがミックスして、トータルで3年になればいいってことなので、これはね、とってもいいことですね。っていうのが、これフルタイムだけになると、これまた他の職種でそうなんですけれども、これ大変なんですよね、それを作るのが。でも、こちらの場合は、ミックスで大丈夫っていうことなので、よかったですね。それから、ですね、サティフィケート3、オーストラリアの学士って、専門コースの方は、サティフィケート3 for diploma, advanced diploma っていうふうに行くんですけれども、この、経歴のカウントがですね、数えられるのは、サティフィケート3終わってからでいいと思うということなんですけど、ここはですね、実は、法典にしっかりと多分書かれてない部分で、なので、ケースオフィサーの判断になる。ケースオフィサーがですね、自由裁量権っていうのを持っていてですね、認められててですね、結構あやふやなというか、そういったこと多いんですよ、このビザ。なので、この部分もそういったことっていうことですので、まあ、ケースオフィサーの判断にはなるけれども、まあ、サティフィケート3以降でカウントできるんじゃないかなっていうことですね。まあ、しっかり、完全にするんだったら、やっぱディプロマ以上の方がいいけどね、とは言っていました。これは、実は他の、職種だったりとかする場合も結構そういうことがあったりもします。Okay, so it sounds quite hard, actually, 494. So, is there any option for easier way? I wouldn't say easier way, but there are other options besides if you cannot meet the criteria for 494. So, for example, that you might have heard, and we talked about it previously, the Dharma Visa. So, with Dharma areas, that there are some areas that allow for the childcare worker. So, through the Dharma program in those areas, that you're able to get sponsored under what Dharma Visa is. It's a 4A2 or TSS visa, so you're able to get sponsored under that visa. So that has an easier criteria than a 494 visa would. OK。はい。他には、もうちょっとなんかね、簡単なというか、もうちょっと可能性の持てるような他の方法はないのっていうことで聞いたんですけれども、この間ですね、ライブで私たちお話ししたんですけど、ダマっていうことですね。こちらを通して、また、494、さっきの条件満たせないっていうような場合は、こちらを通して可能になることもあるっていうことですね。で、こちらの方は、ですね、482、482, right? Yes, 482 visa. はい。482ですね。TSS、スポンサービザですけれども、そちらのカテゴリーの中で、そのダマの特別な、その協定によって、申請ができるという、特別な、ものになってくるわけなんですけれども、はい。なので、もうちょっと、他の方法としては、ダマの方法があるよということですね。Okay. Compared to 494 and the Dharma, what is different and what is more, a bit easier? Maybe we can say easier. Yeah, some of the main differences are that, for example, that for the 494, you need to have your skills assessment. So getting the skills assessment is always a problem for some people, especially when you need the room leader experience. With also, besides skills assessment, you have the actual year's work experience. So you have to need the 3 years for the 494. With the Dharma, it's like a TSS visa, so you need 2 years, and that 2 years can be flexible. And then for the
English that you need. So you need the 6s for 494 compared to Dharma or 482 visa, which you might need only a lower score. And some Dharma regions have lower score requirements. So you might be able to get away with 4.5 or less or around. So you don't need to have high English. Just want to add something. I misspoke before about the work experience. I just did a quick check while we're talking. Actually, it has to be full time. Okay. Alright, that's okay. はい。ということで、ダマはですね、494と、ダマとどのような違いがあるかっていうことをちょっとお聞きしたんですけれども、まあ、ダマの方だと、例えばですね、もうちょっと条件が甘くなる。ということで、ちょっとこう、なんていうんですか、なんていうんでしたっけ、ちょっと日本語今出なくなっちゃいました。ハードルが低くなるっていうことで、例えば、3年の経験が2年で良くなったりとか、それから、IELTS が6点じゃやっぱりちょっとね、きつかったりしますけれども、4.5 とかで良かったりとか、そういったことが、あるので、そのダマの方が、その条件が満たせない場合は、こちらで行ける場合があるっていうことですね。はい。で、さっきですね、ちょっとエディが、訂正したいことがあるということで、さっきですね、経験のカウントについて、フルタイムと、パートタイム両方ミックスできるよって言っちゃいましたけど、ごめんなさい、これはフルタイムだけですっていうことですね。なので、フルタイムだけということです。Okay, alright. But it sounds, there's still a possibility, through childcare position. Yeah, I'm quite optimistic about the childcare industry. As you can see from the pandemic, that childcare center, childcare worker or the childcare industry is a critical service job. So I think that in the future, that there might be more policies towards helping those people go PR. So I think it's now there are a few options, but it's a little bit difficult. But if this trend happens, maybe we could see better pathways in the future. That's good, that's good, okay. はい。ということですね。まだ、難しくなった部分もありますけれども、まだ、こうして、いろんな方法で、可能性もまだあるということですので、皆さん、希望をですね、失わずにいてほしいなということと、それから、パンデミックになって、やはり、特にこのクリティカルセクターといって、なんて言うんでしょうね、日本語で。すごく重要な、ちょっと私、今、日本語クリティカルが浮かばないんですけども、そういった特別な、特殊な、職業、本当に、必要な、緊急を要する、職業の一つとして、リストの中に入ってますので、今後、このですね、ポリシーが変わっていって、もうちょっとまた門戸が開かれるっていうことは十分にあり得るだろうっていうようなことなんですね。なので、ぜひ皆さん、希望を失わずにいてほしいなっていうふうに思います。また本当にね、チャイルドケアセンターは、就職もしやすい、とても本当に人手不足で、人材が不足しているので、そういったチャンスもたくさんある職種なのでね、やっぱり日本人にもとっても人気の、コースの一つでもありますけれども、はい。ということで、今日はチャイルドケアのポジションからどうやったら永住権につながるかっていうことを簡単にお話しさせていただきました。個々にですね、いろいろと、ケースバイケースで、変わってきますし、さっきも言いましたけど、本当にこう、ケースオフィサーの自由裁量権っていう部分もありますし、いろんなちょっとしたことで申請の仕方によって、また、その印象が、その審査するときの印象が変わっちゃったりとかもしますので、ぜひ皆さんですね、このチャイルドケアを通して永住権目指したいなとか、スポンサーのビザを目指したいなとかっていう方は、ぜひご相談いただけたらと思います。Alright, thank you, Eddie. That's okay. Hopefully, it'll help your viewers about who are working in the childcare industry, and don't give up. I think that there are opportunities for you.
はい。ということで、今、エディもね、同じこと言ってましたけれども、皆さん、希望を失わずに頑張ってくださいね、ということですね。では、皆さん、今日はこの辺で失礼いたします。私たちですね、これ、ライブで行っている理由は、直接ここで聞いていただけるからなんですね。今、ちょっと終わる前にもし聞きたいことがあったら、ぜひ、コメント欄に書いて聞いていただきたいと思いますけれども、今後もですね、2週間ごとに、火曜日、ライブ行っておりますので、これ、今日のトピックに関連した、質問でも、関連してない質問でもよろしいので、ぜひぜひ皆さんライブに参加して、直接、質問もしていただけたらなと思います。また、今後こういうことを、ライブで取り上げてほしいとか、お話ししてほしいっていうのがありましたら、ぜひコメント欄とか、直接私たちに連絡をして、連絡していただけたらと思います。では、今日はここまでにしたいと思います。Eddie, thank you so much. Have a nice day. You too. Bye-bye. Bye bye. Bye.